memenuhi hajat orang muslim ya. Baik. Menyampaikan hajat orang muslim, bab nombor yang ke-29. Bab qada'i hawaijil muslimin. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi merujuk ke surah Al-Hajj ayat 77. Surah Al-Hajj ayat 77. Juzuk yang pertama, bukan yang kedua. Tak apa nanti insyaAllah. Relax saja dulu, jangan tegang-tegang. Tak apa. Kalau kitabus salah, baik baca buku Albani kalau ada. Baik. Ayat 77, surah 22 ayat 77. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Silakan. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ayat yang terakhir itu yang dijadikan dalil oleh Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi bagi menjelaskan topik memenuhi keperluan atau hajat orang muslim. Waf'alu al-khair, dan berbuatlah kebaikan, la'allakum tuflihun, agar kamu beruntung. Bab qada' hawaijil muslimin, memenuhi hajat orang muslim. Al-hawaij jama' daripada hajat, maksudnya sesuatu yang diperlukan oleh seseorang bagi menyempurnakan urusannya, supaya apa yang diuruskannya itu menjadi sempurna. Itu kalimah al-hawaji. Dan atau bermakna hajat-hajat atau keperluan-keperluan yang mendesak, ya, yang diperlukan oleh seseorang, ataupun daf'ad darurat, maknanya menghilangkan kesusahan atau kemadaratan dari seseorang. Itu juga merupakan hajat di antara hajat manusia. Maka adalah menjadi satu kewajiban seorang muslim apabila dia mendapati saudaranya sedang dalam keadaan susah ataupun menghajatkan sesuatu, wajiblah seorang muslim itu membantu hajat saudaranya itu atau menghilangkan sesuatu yang memadaratkannya. Kalau seorang muslim atau seseorang itu memerlukan makanan, bagilah makanan. Dia memerlukan minum, bagilah minuman. Kalau dia memerlukan perubatan, bantulah dia supaya dia boleh berubat. Jika ia jahil perlu kepada ilmu, maka alimhu, ajarlah dia. Banyak sebenarnya hajat-hajat manusia ni, ya. Soal itu Islam menuntut kaum muslimin untuk dapat membantu dan meringankan beban saudaranya seagama, dan itu termasuk dalam prinsip at-ta'awun 'alal birri wat taqwa dalam surah Al-Maidah ayat yang kedua itu. Tayyib. Tapi ta'awun tadi sudah disebut di dalam surah 5 ayat yang kedua itu. Bismillahirrahmanirrahim. Di tengah-tengah ayat tersebut, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi
memenuhi hajat seorang muslim, asasnya ialah alal birri wat taqwa. Okay. Realisasikan makna ayat itu dalam bentuk menolong orang, meringankan beban orang lain, memenuhi hajatnya. Tapi apa yang dihajatkan oleh seseorang itu mesti perkara al-birru dan taqwa. Sementara jika perkara itu perkara yang haram ataupun yang makruh atau yang tidak disukai oleh Allah dan Rasul, atau perbuatan yang akan membawa kepada dosa, Allah melarang mukminin dari saling menolong. Apa ayat berikutnya? Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Ini dasar ini dalam kita memenuhi hajat orang lain. Pastikan hanya at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Bukan ta'awun 'alal itsmi wal 'udwan. Okey, itu perlu difahami. Jadi hajat-hajat yang mubah, ya. Baik, kemudian Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi dalam menjelaskan firman Allah tadi, yaitu waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Memenuhi hajat seorang muslim termasuk al-khair, dan perbuatan itu disebut fi'alul khair, perbuatan yang baik. Waf'alu al-khaira, baik menurut syariah, menurut agama, bukan baik menurut yang standar manusia. Okay. Jadi waf'alu itu kalimah al-khair, dia menggunakan alif lam, yaitu kalimah ma'rifah, bukan nakirah. Al-khair bermakna kebaikan, al-khair bermakna Islam. Umpamanya dalam Ali Imran ayat 104 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Di situ ada kalimat al khair, yad'una ilal khair. Kata Abdullah bin Abbas, ay yad'una ilal Islam, yad'una ila dinillah. Islam atau dinullah semuanya khair belaka. Jadi kebaikan yang selari dengan roh Islam, dengan spirit Islam. Okay. Jadi waf'alu al-khair, kerjakan oleh kamu kebaikan. Lalu la'allakum tuflihun. Tadi surah Al-Hajj ayat 77, la'allakum tuflihun, agar supaya kamu beruntung. Al-falah, keberuntungan, kejayaan hanya akan didapati melalui fi'lul khair, melalui perbuatan yang baik saja. Setiap perintah atau larangan dari Allah, perintahnya dilakukan, larangannya ditinggalkan, itu adalah fi'lul khair, dan ia akan menjadi sebab seseorang akan mendapatkan al-falah di akhirat nanti. Setiap orang mukmin tentu bercita-cita agar dirinya masuk dalam kelompok al-muflihun. Untuk menjadi salah seorang di antara al-muflihun, buatlah amalan-amalan yang khair. Bagi manusia, la'allakum tuflihun, harapan yang positif. Jika la'alla itu datang min indillah, dari sisi Allah, maka ia pasti kamu akan berjaya, pasti kamu akan beruntung. Antara makna al-falah ya an-najatu minal azab. Antara makna al-falah ialah an-najatu minal azab, selamat dari azab. Itulah al-falah. Baik, jadi waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, al-khair itu banyak sekali. Baik, hadis yang dirujuk oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, bahawa
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-muslimu akhul muslim. Seorang muslim itu adalah saudara bagi muslim yang lain. Nah, sini persaudaraan yang selalu kita sebut akhawiyah imaniyah, akhawiyah aqaidiyah, akhawiyah islamiyah, akhun fid din, saudara seagama, yang skopnya lebih luas dibandingkan dengan akhawiyah dimawiyah, berasaskan darah keturunan. Ini lebih luas ya. Soal muslimu akhul muslim. Sebagai akhun maka la yadhlimuhu wa la yuslimuhu. Buktikan persaudaraan itu dalam bentuk tidak menganiaya saudaranya dalam apa saja bentuk penganiayaan. Kedua, tidak menyerahkan saudaranya itu pada musuh Islam untuk di-torture atau disembelih. Sebaliknya, dia mesti menjaga, memelihara, memberi perlindungan. Jadi akhawiyah imaniyah, persaudaraan seagama, seiman, ia bukan sekedar ungkapan retorik, tetapi ia perlu dibuktikan dengan cara tiada menganiaya saudaranya dan tidak pula menyerahkannya kepada musuhnya. Jadi lawan tidak menganiaya, makanya mesti berlaku adil, bantu-membantu, tolong-menolong. Tidak menyerahkan kepada musuhnya maknanya menjaga, memelihara, memberi perlindungan kepadanya. Itu realisasi daripada persaudaraan aqaidiyah atau imaniyah. Selanjutnya Rasulullah menyatakan, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Oleh itu, barang siapa yang berada di dalam hajat saudaranya, maka Allah akan berada di dalam hajatnya. Maksudnya apa? Apabila seseorang memenuhi hajat saudaranya, saudara seagama tadi, apa saja bentuk hajatnya yang dia perlukan, lalu saudaranya ini memenuhi keperluannya menurut kemampuan dia, maka jika ia dapat memenuhi hajat saudaranya, Allah subhanahu wa ta'ala akan memberi balasan kepada orang tadi dengan memenuhi segala apa yang dihajatkannya. Tengok rewardnya begitu besar sekali, dan mungkin instantly Allah akan memberi balasan itu. Kalau tidak di dunia, yang pasti di akhirat, itu pasti. Jadi hadis ini menganjurkan kepada tiap-tiap orang muslim untuk berusaha bagi meringankan beban saudaranya seagama atau memenuhi hajatnya. Perbuatannya itu dinilai oleh Allah. Allah akan memenuhi hajatnya, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Kalau Allah yang memenuhi, maka semua yang dihajatkannya pasti menjadi kenyataan. Kedua, wa man farraja an muslimin kurbatan farrajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Dan barang siapa yang menghilangkan satu kesusahan dari seorang muslim, maka Allah akan membalasnya dengan cara menghilangkan daripadanya satu kesusahan-kesusahan dari kesusahan-kesusahan yang ada pada hari kiamat. Luar biasa pahalanya. Okay? Ada saudara kita seagama yang dalam keadaan depressed, dalam keadaan memerlukan bantuan atau pertolongan, dia menghajatkan sesuatu ataupun dia dalam keadaan susah lah, lalu kita bantu. Apa yang boleh saya buat, saudara? Saya tengah menghadapi itu dan ini. Lalu anda umpamanya dapat merilis dia punya urusan kesusahannya itu, sehinggalah menjadi mudah. Nah, apa yang anda lakukan itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diberi pahala begitu besar sekali. Yaitu Allah akan menghilangkan kesusahan-kesusahan dari orang itu pada hari kiamat. Tiada dapat dibandingkan kesusahan yang akan dialami
oleh setiap orang pada hari kiamat. Tiada bandingannya di dunia ini. Kedahsyatan situasi dan keadaan hari kiamat. Dari satu step pada step berikutnya, keadaan hari kiamat itu penuh dengan huru-hara yang tidak dapat dibayangkan. Sehingga kan satu orang tidak akan sempat dia melihat siapa yang berdiri di sebelah kanan atau kiri dia, depan dan hadapannya. Masing-masing kullu mri'im, yakni setiap-tiap orang yauma idzin, pada hari ini, pada hari tersebut, sya'nu yughni, sibuk masing-masing. Ketika Rasulullah SAW memberitahukan kepada Aisyah bahwa tiap-tiap manusia akan dibangkitkan dari kuburnya masing-masing, seperti mana mereka datang kali pertama ke dunia, dalam keadaan uryanan, ghurla, telanjang, tidak berkasut. Okay. So Aisyah terperanjat, telanjang ya Rasulullah, bagaimana pula dengan orang sebelah kanan dan kiri? Wahai Aisyah, dahsyatnya hari tersebut, tidak mungkin seseorang itu akan sempat tengok kanan dan kiri. Kena teru dan dahsyatnya hari itu. Maka oleh itu, sesiapa yang ingin mendapat perlindungan dari Allah dan dihilangkan kesusahan pada hari tersebut, hendaknya ia menghilangkan kesusahan saudaranya di sini, di dunia ini, dengan penuh ikhlas lillahi ta'ala, bukan kerana ada sesuatu di sebalik itu. Ramai orang yang sedang dalam kesusahan, kepenatan, kepayahan, kesulitan, kita bantu mereka. Pahalanya begitu besar. Padahal kesusahan di dunia ini sifatnya sementara. Sifatnya sementara. Dan kesusahan di dunia dibandingkan dengan kesusahan pada hari kiamat, tidak dapat dibandingkan. Dari yaumul ba'ats, hari kebangkitan, menuju ke hari hasyar, kemudian menuju lagi ke hari hisab, berikutnya hari jaza, berikutnya hari akhirat. Satu hari di akhirat berapa tahun sama dengan 50 alfa sanatim mimma ta'uddun, dalam surah Al-Ma'arij. Satu hari di akhirat sama dengan 50,000 years bila dibandingkan dengan masa di dunia. Itu dalam surah Al-Ma'arij. Maka Allah ada berfirman seperti ini, fi yaumin kana miqdaruhu, ada lagi dalam ayat yang lain, alfa sanatin mimma ta'udun. Padahal begitu dahsyat sekali keadaannya. Apabila bangkit daripada kuburan, manusia akan dikumpulkan oleh Allah. Wa ilaihi tuhsyarun, kepadanya kamu akan dikumpulkan di satu tempat namanya mahsyar, dan harinya disebut hari hasyar. Ada surah 59 namanya surah hasyar, the day of gathering. Betapa dahsyat keadaannya pada hari itu yang tidak dapat dibayangkan. Lalu setiap orang akan ada idea untuk minta bantuan dan pertolongan kepada para anbiya dan rasul Allah. Lalu kita semua manusia akan mendatangi Abul Bashar, bapa seluruh manusia itu, Adam alaihissalam. Wahai Adam, engkau adalah manusia pertama yang diciptakan oleh Allah secara langsung. Okey, maka bantu dan tolonglah kami. Adam tidak mampu menolongnya. Adam kata, coba kamu jumpa dan cari Nuh alaihissalam. Wahai Nuh, anda adalah Rasulullah yang pertama di atas muka bumi. Tolong dan bantulah kami. Nuh kata, saya tak boleh tolong. Coba kamu jumpai Musa alaihissalam. Jumpa pada Musa, jawabannya sama. Wahai Musa, anda adalah seorang Rasul Allah yang diutus kepada Bani Israel yang paling ramai pengikutnya. Bantu dan tolonglah kami. Musa tidak mampu menolong. Coba kamu cari Isa putra Maryam. Jumpa dengan Isa, Isa pun jawabannya sama. Coba kamu temui Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari satu nabi ke nabi berikutnya makan masa thousands years, which we can't imagine. Dan kesusahan demi kesusahan. Karena masing-masing orang bergantung, kesusahan itu bergantung pada amalannya semasa dan selama ia hidup di dunia ini. Ada mereka yang tenggelam dengan peluhnya sendiri.
Ada hanya setakat dada, ada setengah mungkin perut, ada setengah mungkin pahanya, betisnya, dan selanjutnya begitu. Pada hari itu setiap orang sibuk dengan dirinya sendiri. So, karena situasinya begitu susah, begitu memenatkan, memayahkan, maka sekarang kita mulai di sini. Kalau ingin mendapat bantuan pertolongan dari Allah dan dilepaskan dari kesusahan itu, lepaskanlah kesusahan saudara kita yang ada di sini. Dalam konteks umpama contoh dalam Al-Quran, jika ada orang yang berhutang kepada kita, orangnya saleh, kita tahu orangnya baik, dan dia pun berusaha untuk membayarnya, tapi kemudian dia belum lagi mampu. Ada dalam surah Al-Baqarah ayat 280, 280 kalau tak salah, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ, Al-Baqarah 280, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisarah. Tengok di situ. Wa in kana dhu usratin, dan jika orang yang berhutang kepada kamu itu dalam keadaan usrah, maknanya susah. Dalam keadaan susah dia nak membayar balik hutangnya kepada kamu itu, maka fanadhiratun ila maisarah, bagilah masa, tangguhkan masa pembayarannya. Wahai saudaraku, tak mengapa, saya akan bagi lagi masa kepada anda 1 bulan lagi, sehinggalah insyaAllah anda berkemampuan untuk mengembalikan hutang itu. Dia pun berusaha, tapi mungkin tidak mampu lagi. Ayat berikutnya apa? Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan jika sekiranya kamu sedekahkan sajalah hutang itu kepadanya. Maknanya apa? Sebenarnya kamu telah melepaskan saudara kamu itu dari beban dan kesusahannya. Itu yang pertama. Sebab itu mental punya beban, ya. Jadi kamu melepaskan kesusahan dia. Keduanya, kamu mendapat pahala mensedekahkan uang kamu kepada dia. Maka dengan demikian kamu telah melepaskan saudaramu dari kesusahan. Pahalanya dari Allah. Pada hari yang penuh dengan huru-hara nanti, kamu akan dilepaskan oleh Allah dari salah satu dari berbagai kesusahan pada yaumul hasyr. So, pahalanya begitu besar, padahal apa yang dilakukan sedikit sekali di dunia ini. Sekali lagi, wa in kana dzu usratin, okay? Pastikan orang yang berhutang itu memang dzu usratin dan dia berusaha untuk membayarnya. Jangan salah faham, ya. Mentang-mentang baca ayat ini dia selalu menghutang. Dia menghutang tapi tak mau bayar pula. Ya akhi, ana fi dzu usratin, ya akhi. Itu tak betul. Padahal dia pakai kereta baru, tak betul. Jadi sekali lagi, di sini adalah konsep tadi at-ta'awun. Disebut tadi man farraja an muslimin kurbatan farrajallahu anhu biha kurbatan min kurubi yaumil qiyamah. Dan yang terakhir dalam hadis yang pertama itu, wa man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Dan barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, maka Allah akan menutupi aibnya pada hari kiamat. Ini sudah kita terangkan pada bab sebelum ini, ya. Dan hadis berikutnya lebih kurang saja ada makna yang sama. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, barang siapa yang melonggarkan nafasa, melonggarkan atau menghilangkan dari seorang mukmin satu kesusahan dari kesusahan dunia ini, maka Allah akan menghilangkan daripada orang itu satu kesusahan dari berbagai kesusahan pada hari kiamat. Itu sama dengan tadi, ya, maknanya. Dan berikutnya, di sini mungkin berbeza sedikit. Wa man yassara ala mu'sirin, dan barang siapa yang memudahkan, orang yang sedang dalam keadaan mu'sir, kesusahan,
maka yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah akan memudahkan baginya di dunia dan di akhirat. Tengok di sini, pahalanya di dunia dan di akhirat. Okay. Kalau kita suka membantu orang lain dengan ikhlas kerana Allah, satu masa mungkin kita akan berada dalam kesusahan. Suddenly ada orang yang membantu kita, menolong kita, padahal mungkin dia tidak kenal. So sometime Allah akan memberi pahala itu di dunia ini. Okay. Kita mengalamilah keadaan macam itu, ya. Subhanallahil karim. Itu sebagai balasan yang disegerakan oleh Allah kepada seorang mukmin yang suka melepaskan kesusahan saudaranya di dunia ini. Dan barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, maka Allah menutupinya di dunia dan di akhirat. Yang hadis tadi hanya sekedar di akhirat. Ini di dunia dan juga di akhirat. Nah, ayat yang berikutnya pada hadis ini, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong saudaranya. Ini kalau ingin mendapat bantuan dan pertolongan dari Allah, tolonglah saudara kita yang seagama. Berikutnya ini yang lain, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Dan barang siapa yang meniti atau menempuh satu perjalanan tujuannya untuk menuntut dan mencari ilmu, maka Allah memudahkan baginya jalan menuju syurga. Agama kita adalah agama yang amat sangat menganjurkan talabul ilmi. Al-Imam Al-Baihaqi umpamanya meriwayatkan, begitu juga dalam Kitabul Ilmi ada, yaitu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam kitab Sahih Bukhari volume yang pertama, Kitabul Ilmi, anda boleh rujuk. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu hukumnya fardu ke atas setiap muslim dan muslimah. Itu umum, dan yang lebih khusus ialah menuntut ilmu agama. Sebab dalam ilmu agama ini ada yang disebut fardhu ain, yang tidak boleh tidak seorang muslim wajib belajar. Umpamanya Allah mewajibkan kepada kita mendirikan salat 5 waktu. Tidak sah salat tanpa wudu. Maka mempelajari tata cara mengambil wudu itu hukumnya wajib. Wajib, dia tidak boleh asal tengok atau ikut orang lain. Dia wajib harus tahu bagaimana cara mengambil wudu. Dan itu fardhu ain. Fardhu ain itu cara mengambil wudu. Demikian juga salat. Bagaimana kaifiatus salat? Wajib menuntut ilmu itu. Jadi itu disebut, kata para ulama kita, ada ilmu yang disebut fardhu ain, yang orang muslim, lelaki atau perempuan, tidak dapat lari dari kewajiban tersebut. Mesti mengetahuinya. Wajib mengetahui ilmu agama yang bersifat aini, bukan yang kifai. Adapun umpamanya tidak sah salat tanpa menghadap kiblat, macam mana nak mengetahui arah kiblat? Membuat alat untuk menentukan arah kiblat, itu fardu kifayah. Dia tidak pada setiap individu. Demikian juga tidak sah salat tanpa menutup aurat. Membuat, misalnya kita pakai sarung, okey, baik itu dia copnya gajah duduk, gajah lari, gajah apa gajah, itu untuk mengadakan sarung, itu hukumnya fardu kifayah. Dan fardu kifayah itu menjadi tuntutan. Tidak akan dapat dilaksanakan fardu ain tanpa fardu kifayah. Yang dituntut tadi maksudnya ialah jika adalah sekelompok kecil umat Islam dapat memenuhi apa yang diperlukan oleh umat Islam bagi terlaksananya suatu ibadah, maka yang lain tidak berdosa. Adapun orang yang mengadakannya tentu mendapat pahala lebih baik daripada yang tidak mengadakan. Okey, faham ya? Jadi itu tidak boleh dipisahkan sebetulnya fardu kifayah dengan fardu ain, kerana fardu ain kadang-kadang tidak dapat dilaksanakan tanpa fardu kifayah. So oleh itu di sini menuntut ilmu, dan banyak sekali ayat-ayat Al-Quran Al-Karim yang menyatakan tentang kewajiban menuntut ilmu.
Antara lain wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kita pernah merujuk surah 17 pada ayat yang ke 36 demikian juga banyak ayat yang lain. Hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Apakah sama ke orang yang tahu daripada orang yang tidak tahu? Tentu saja jawabannya tidak sama. Itu pada surat 39 ayat 9. Tadi surat 17 ayat 36. Yang ini pula surat 39 Az-Zumar ayat 9. Di tengah-tengah ayat, qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Okey. Itu menjelaskan tentang pentingnya ilmu. Innama yatadzakkaru yani ulul albab. Kita semua sudah tahu dan adab-adab mencari ilmu saya sudah terangkan kepada anda dahulu. Baik. Jadi di sini kemudian keduanya kita balik pada hadis tadi, barang siapa yang meniti satu jalan tujuannya untuk menuntut ilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan menuju syurga. Antara lain kesimpulan hadis, sepotong hadis ini ialah sesiapa yang ingin dan berhasad masuk syurga dan dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah, maka hendaknya ia menuntut ilmu. Okey, jalan menuju syurga mesti berdasarkan ilmu. Seperti tadi saya sudah sebut, mana-mana ibadah kita diwajibkan oleh Allah untuk mengerjakan ibadah. Untuk melaksanakan ibadah mesti tahu dan menuntut ilmu. Jadi ketika dia menuntut ilmu, dia akan melaksanakan ibadah itu berdasarkan ilmu, maka ibadahnya itu yang akan menjadi sebab dirinya mendapat rahmat Allah hingga dimasukkan ke dalam syurga. Jadi bukan berasaskan darah keturunan atau khayalan. Ya, dia mesti berasaskan pada ilmu. Oleh itu tidak ada pula kewajiban yang bersifat aini kepada setiap insan, setiap muslim dan muslimah kecuali menuntut ilmu. Dan Allah tidak pernah memerintahkan Muhammad SAW untuk berdoa kepada Allah agar sesuatu itu selalu ditambah-tambah, melainkan ilmu. Tentu anda pernah membaca surah Toha ayat 114 itu. Okey. Qaluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa qul rabbi zidni ilma. Itu dia. Wa qul, dan katakanlah, berdoalah kamu wahai Muhammad dengan doa ini. Apa doanya? Rabbi zidni ilma. Wahai Rabbku, tambahkanlah kepadaku ilmu. Rasul sendiri diperintah oleh Allah untuk memohon kepada Allah agar sesuatu itu ditambah-tambah. Sesuatu itu adalah ilmu. Tak malu ke kita tidak meminta kepada Allah pertambahan ilmu? Kita terus terang saja umumnya jarang kita minta ditambah ilmu. Yang paling sering tambah apa? Murah rezeki, panjang umur dan sebagainya. Jarang kita memohon kepada Allah minta ditambah ilmu. Dan di antara kita mungkin merasa sudah cukup dengan ilmu yang ada, padahal ilmu Allah itu tidak ada habisnya. Anda baca kisah perjalanan seorang Rasul Allah, Rasul yang mulia dan tokoh Bani Israel, tetap diperintah oleh Allah untuk menuntut ilmu dari seorang Nabi, bukan Rasul. Musa alaihissalam. Musa alaihissalam diperintah oleh Allah untuk belajar daripada hamba Allah yang diberi oleh Allah ilmu dari sisinya. Seorang Rasul itu masih belajar. Bagaimana dengan kita? Kan heran, ramai di antara kita sudah merasa pandai, merasa tahu cukup apa yang ada. Bahkan ada di antara kita orang yang menganggap mempelajari ilmu agama itu is a fruitless, tak ada guna dah. Tak tahu ilmu agama itu bangga di akhir zaman itu. Kami sekeluarga memang pasal agama ni tak tahu sangat. Bangga ni. Bangga ni biasa saya ni jumpa dengan orang macam itu. Keluarga kami dari dulu memang pasal agama kita orang tak tahu sangat. Astagfirullah. Padahal itulah satu-satunya ilmu.
yang akan membawanya ke dalam syurga Allah. Pemalas kebanyakan umat Islam di akhir zaman ini. Tidak menuntut ilmu, padahal menuntut ilmu adalah satu kewajiban, dan segala sesuatu tanpa ilmu tidak akan dapat dilakukan secara sempurna, apa saja. Jadi di sini Rasulullah menyatakan, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Salaka tariqan, meniti, ini menunjukkan apa? Ilmu itu mesti dicari. Ilmu itu mesti dicari. Man salaka tariqan, salaka yasluku maknanya dia meniti, berjalan, berarti dia bergerak kan untuk mencari ilmu. Imam Malik rahimahullah, beliau pernah dijemput oleh Harun al-Rashid untuk datang ke Baghdad untuk mengajar anaknya di istana. Jawaban beliau, al-ilmu yu'ta la ya'ti. Ilmu itu didatangi, bukan dia cari pelanggan. Ilmu itu harus dicari, bukan ilmu yang mencari mana pelanggan. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Karena pendirian beliau yang semacam itu, beliau akhirnya menjadi orang yang sangat dimuliakan dan dihargai. Jadi dia bukan mengambil, padahal di istana itu. Paham-paham saja kalau mengajar di istana. Sudah pasti daripada Safwan jadi Samwan. Kalaulah ke istana. Taib. Sudah tentulah. Subhanallah ya karim. Tapi sekali lagi, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu itu dicari, didatangi, dan bukan dia yang mendatangi kamu. Harun al-Rashid dan anaknya sanggup, dia datang dari Baghdad, duduk di Madinah untuk belajar kitab Muwatta Imam Malik. Kumpulan hadis yang pertama, hadis Rasul dikumpulkan sebagai satu buku, ialah Muwatta Imam Malik. Sudah ada buku itu? Ada di kedai buku, insyaAllah. Anda cari di kedai buku pasti ada. Jangan pergi ke kedai runcit. Okay? Ada Muwatta Imam Malik. Okay? Anda cari dan beli buku itu. Itu satu-satunya buku yang pertama ya. Jadi salaka tariqan. Demikian juga Al-Imam Musa alaihissalam tadi diperintah oleh Allah untuk berjalan, dan dia membuat persediaan. Antara lain dia ada kendaraan, entah perahu, entah tongkang, whatever lah kan. Kemudian dia bawa bekalan makanan, bukan begitu? Dan jaraknya mungkin jauh. Jaraknya jauh. Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihi mengatakan dalam salah satu syair beliau, "Akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin. Sa'unbika ta'wilaha bi bayanin." Saudara tidak akan mendapatkan ilmu kecuali saudara penuhi 6 syarat. Kata beliau, aku akan jelaskan kepada kamu yang 6 ini. Yang pertama apa? Zakaun, punya akal yang waras. Akalnya bukan down syndrome, tapi up syndrome. Ada yang down, ada yang up ke, saya pun tak tahu. Pokoknya akalnya yang waras. Ada zakaun. Keduanya tidak cukup dengan zakat, keduanya hirsun, keinginan yang kuat. Hara dengan sad, hirsun, ada keinginan, ada himmah untuk menuntut ilmu. Yang ketiga, wajtihadun, menuntut ilmu mesti bersungguh-sungguh, tidak boleh sambil lawa dan lewa. Dia mesti serius, wajtihadun, mesti sungguh-sungguh mencari ilmu tu. Okay, bawa alat-alat yang segala macam lah ya. Kalau suruh menghafal, hafalkan. Serius. Okay. Betul tak? Jangan hanya kasih tanda saja, diminta dihafalkan. Tahun 2005, sekarang 2009 dah. Okay, misalnya. Serius saja dihafalkan. Okay. Itu di Jakarta lah ada orang yang macam itu, bukan di sini tak. Okay. Okay, saya tak tahu. Okay. So itu ijtihadun, zakaun wa hirsun wa ijtihadun. Kemudian berikutnya apa? Wa bulghah. Bulghah itu modal. Ba lam ghin ta'bulat. Bulghatun. Belajar ni mesti ada modal. Bawa pen, bawa buku, bawa recorder kan?
Mesti ada modal. Nak datang ke sini, Anda bawa kereta, minyak, bayar tol kan? Bukannya murah tol. Saya tinggal di Darul tol. Kemana pun saya keluar mesti kena tol. Never less than $10 every day. Never less. 15. Pusing saya ini kan ED, executive driver. Ini pusing, pukul 4 pasangan masih balik ambil anak, drop, ambil lagi istri, ED kan. Masya Allah. Sekejap saja mandi keluar lagi, maghrib balik pukul 11-12 malam. Tiap hari itu macam itu, subhanallah. Untunglah plus. Saya lepas lagi, sekejap lagi saya akan pergi plus. Saya kata Tiswa, you punya syarikat namanya plus, tak pernah minus. Always plus. So dia orang direkturnya senyum aja kan. So dia orang nak bagi rebate 5% pada saya. Saya kata okay, bagilah. Just every day kita. Bulghah mesti ada modal. Okay, Anda dulu belajar, ada modal kan? Sudah bayarkan ke Mara kan? Alhamdulillah sudah selesai kan? Yang pernah ditajamar atau PTPL kan berapa puluh ribu Anda tu belajar dari tadika sehingga universiti. Bulghah. Saya ada modal. Tidak boleh kita belajar hanya sekedar bawa dua telinga atau satu saya, yang satu pun peka. Tak boleh. Okay? Dia mesti benar-benar belajar mesti ada bulghah. Ni bawa Al-Quranul Karim. Beli masing-masing. Kalau nak free aja tak ada, mesti bawa. Okey, minta maaf ya, kadang-kadang ada orang tidak bersedia dia membeli buku-buku ilmu pada hal itu. Untuk Al-Quran dia merungut mahalnya. Quran itu RM70, ish mahalnya. Sementara dia tidak merungut beli TV LCD RM3.000. Kan? Ada berapa inci di rumah LCD Anda? 48 ke 32? 3.000, 6.000 dia tak merungut. Tapi kalau beli Al-Quran dan RM70 merungut. Hadis Fatih of Nawawi RM24, ish mahalnya RM24. Padahal tudung bawal dia RM28. Kan? Tudung bawal RM28 dia sanggup. Beli 5 lagi. Jadi luar. Sudah digoreng ikan bawalnya. Subhanallah ya. Itu baru tudung, belum kerongsang lagi. Kan? Subhanallah. Kerongsang 5 barangkali kan? Kanan, kiri, tengah, depan semua. Macam Ultraman. Okey, subhanallah ya. Kenapa sanggup untuk itu? Saya kadang-kadang pergi, saya tanya kerongsang, berapa nih harganya berapa? Budak itu pun heran, pakcik kenapa tanya serongsang? Aku nak tahu harga. Saya tulis, yang ini rupanya RM20 dan RM20. Saya bandingkan, hadis Fatih RM24, kerongsang kalau 5 berapa? Ya Allah. Subhanallah ya kan. Kenapa orang tidak sanggup memberi ilmu? Ada bulghah. Dan Nabi Musa AS, bukankah dia bawa makanan? Okay? Ketika persediaanlah makanan, kena jauh perjalanan. Kata bulghah kan? Bila ikannya itu hilang, dia terasa lapar kan? Dia kata, mana ikan tadi? Kata pembantunya, dia sudah masuk ke laut. Rupanya yang dapat menangkap ikan itu orang Melayu. Disebut ikan sebelah. Ikan sisa Nabi pun. Okay, ada kan? Itu orang Israel pun tak tahu hebat kita ni. Orang Melayu ni. Jadi itu bulghah. Itu baru yang kelima kan? Berapa tu? Yang pakai kelima. Zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun. Dan yang kelimanya ialah tulu zaman. Panjang masanya belajar ni. Nak jadi sarjana muda, bukan sarjana tua, itu berapa tahun? Subhanallah ini kan. Nak belajar ni apalagi lah Al-Quran. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma mempelajari surah Al-Baqarah, mentadaburi surah Al-Baqarah 2 tahun. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mentadaburi surah Al-Baqarah 2 tahun. Subhanallah al-karim. Surah Al-Baqarah. Ini Abdullah bin Abbas. Jadi makan masa. Al-Quran diwahyukan Allah kepada Rasul makan masa 23 tahun. Takes time. Dan 23 tahun itulah masa kita belajar. Mula tadika berapa tahun? Setahun ke 2 tahun? Sekolah rendah, sekolah menengah, pra-university.
Universiti 23 tahun barulah matang cara berfikir. Jadi tulu zaman. Oleh itu tidak ada yang namanya ilmu yang instan. Sukal ilmu ladunni tidak ada dalam Islam. Pernah dengar ada Islam ilmu ladunni? Ada syekh tertentu dia banyak tidur tiba-tiba jadi orang alim. Pembohongan. Sebuah pembohongan. Nabi sendiri SAW belajar daripada tok gurunya bahasa kita iaitu Jibril. Dan Jibril mendatanginya pada bulan Ramadan bertadarus kan Al-Quranul Karim. Makan masa. Dan para sahabat berguru kepada siapa? Kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan para tabi'in guru mereka adalah para sahabat. Begitu selanjutnya. Jadi tulu zaman panjang. Dan yang terakhir wasuhbatu ustadzin atau wasuhbatu muallim, selalu bergaul mendekati pak guru pada alim. Tanya pada guru kita, ziarahi mereka. Itu 6 kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullah. Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika ta'wilaha bi bayanin. Hirsun, zaka'un, wajtihadun, wa bulghatun, wa tulu zaman, wa suhbatu muallim atau wa suhbatu ustaz. Itu cara nak menuntut ilmu. Perlu dengan segala usaha. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi jannah atau syurga tidak akan didapati melainkan berasaskan ilmu. Agama ini tidak menerima asas khayalan. Tidak ada tempat dalam agama ini khayalan, imajinasi nak masuk syurga hanya segar mengimajinasikan. Tidak ada. Ataupun berasaskan keturunan. Tidak ada tempat. Okay. Bagaimana orang-orang Ahlul Kitab Yahudi dan Kristen, mereka begitu confident bahawa mereka mengatakan tidak ada siapapun yang akan masuk ke dalam syurga kecuali dia Yahudi atau Kristen. Allah berfirman, tilka amaniyuhum. Itu angan-angan kosong mereka. Oh, angan-angan kosong. Siapa yang ingin masuk ke dalam syurga bukan berasaskan keturunan, darah keturunan, bukan juga berasaskan amani, tetapi berasaskan amal. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Itu dalam surah Al-Baqarah yang pernah kita baca. Okey. Ayat berapa saya tak ingat. Baik. 111 dan 112. Okay. Lama sangat kau nak dibagi. Baik. Jadi itu. Agama ini agama yang mabniyun 'alal ilmi, diasaskan di atas ilmu. Oleh itu wajib menuntut ilmu. Selanjutnya, Allahu Akbar, ya hadis ini. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala. Dan tiadalah orang yang berkumpul, satu kaum yang berkumpul di salah satu rumah Allah, yakni di masjid. Yatluna kitab Allah. Mereka mentilawah kitab Allah, yakni Al-Quran. Wa yatadarasunahu bainahum. Dan mereka saling mempelajari antara satu dengan yang lainnya di antara mereka. Yatadarasuna, artinya mereka semua ikut dalam membaca secara bergantian, ya, dengan frekuensi tinggi, takut lupa. Jadi itu tadaruslah. Okey. Dalam riwayat Imam Ahmad disebut yaqra'un wa yata'allamun kitab Allah wa yatadarasuna bainahum wa yatadarasunahu bainahum. Membaca, mempelajari, mentadabburi dan membaca di antara mereka. Illa nazarat alaihim, melainkan pasti akan turun kepada mereka itu yang pertama as-sakinah, ketenangan. Kedua, wa ghasyiyatuhumur rahmah. Okey. Yang kedua, mereka akan diliputi oleh rahmat. Rahmat akan menyelimuti mereka. Yang ketiga, wa haffathumul malaikah. Para malaikat akan mengerumuni, mengelilingi mereka. Dan yang keempat, wa dzakarahumallahu fi man indah. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebut-nyebut tentang apa yang mereka lakukan itu di hadapan para malaikat yang ada di sisinya. Subhanallah. Kesimpulan hadis ini, subhanallahil karim, tidak ada satu majlis yang lebih Allah ridai selain daripada majlis ilmu.
bukan majlis borak. Okey, bukan majlis sembang-sembang petang. Banyak sekarang majlis lawak, okey, majlis akademi fantasia, banyak majlis. Satu-satunya majlis yang disukai dan diridhai oleh Allah ialah majlis ilmu. Kemudian dalam mereka berada di majlis ilmu itu, apa yang mereka baca, apa yang mereka teliti dan kaji dan tadabburi? Mereka yatluna kitab Allah. Maknanya the source of knowledge adalah Al-Quran. Kalau tadi disebut barang siapa yang meniti jalan untuk menuntut ilmu, yang dimaksud ilmu ialah ilmu yang fardhu ain yang sumbernya daripada Al-Quran. Ini menunjukkan bahawa antara ilmu yang pertama dan utama mesti dipelajari ialah membaca Al-Quran Al-Karim, qiraah Al-Quran, tilawah Al-Quran, tadabbur Al-Quran. Sebab Al-Quran sumber segala ilmu, sumber segala kebaikan, sumber segala kejayaan dan keberuntungan ada di dalam Al-Quran. Dipelajari, bukan hanya sekedar yakni yaqra'un. Maka Nabi menggunakan kalimat yatluna kitab Allah. Yatlun rutubnya tilawah, yaqra'un rutubnya qiraah. Beza itu. Kalau sekadar membaca yaqra'un, baca saja. Ka innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Itu baca. Dia baca kan. Tapi yatlun membaca sambil memahami. Itu bezanya. Maka tilawah, bukankah ada musabaqah tilawah Al-Quran, tapi salah makna sebenarnya. Maknanya memahami, meneliti ataupun mengkajinya. Maka disebut juga wa yatadarasunahu bainahum. Tadarus. Tadarus sekadar kita fahami, hanya sekadar membaca. Satu membaca, yang lain akan menyimak. Sebenarnya tadarus bermakna juga tadabbur. Jibril alaihissalam selalu mendatangi Rasul pada bulan Ramadan untuk membacakan apa-apa wahyu yang telah diterimanya dan dibetulkan bacaannya, dijelaskan maknanya. Itu kalimat tadarus. Dan Anda perhatikan kalimat yatluna, yatadarasuna, itu dalam bentuk present and future verb. Menunjukkan apa? Activity ini mesti berterusan. Adakah saya, kita, anda semuanya selalu membaca Al-Quran setiap hari? Coba terus-terusan menurut kemampuan kita pada masa yang ada pada kita. Jangan ada berlalu satu hari tanpa membaca Al-Quran. Baca terus. Kata Nabi SAW, yakni light up atau nawwiru buyutakum bil Quran, bitilawatil Quran. Serikanlah rumah kamu dengan membaca Al-Quran hari-hari. Okay? Sebab di masyarakat kita sekarang orang jarang membiasakan membaca Al-Quran setiap hari. Jarang sekali. Orang akan membaca mungkin hanya bulan Ramadan. Kalau disebut tadarus, ingat apa? Ramadan kan? Tadarus sama dengan Ramadan. Okey. Kalau Asyura, bubur mesti mungkin. Itu image-nya itu seperti itu. Okey. Tadarus mesti yakni Ramadan. Baca Al-Quran, ada orang baca Quran ramai-ramai, atau TV baca Al-Quran 24 jam, mesti kematian. Dia image-nya macam itu. Ayo baca hari-hari Al-Quran. Bacalah Al-Quran sebelum ianya dibacakan ke atas kamu oleh orang lain. So kita baca. Kerana Al-Quran itu akan memberikan syafi'. Kama qala Rasulullah SAW, as-siyam wal Qur'anu yashfa'ani. Siam dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada orang yang mengerjakannya. Subhanallahil karim, inilah dia satu majlis yang amat sangat dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan majlis kita ini termasuk pada apa yang disebut oleh Rasul dalam hadisnya ini. Amin. Nah, majlis itu ada keistimewaan. Pasti illa nazalat alaihim as-sakinah. Kalimat nazalat past tense verb. Padahal ini sedang membincangkan in the future. Bila sesuatu yang belum berlaku tapi menggunakan past tense verb menunjukkan pasti. Pasti. Okey, illa nazalat alaihim, pasti akan turun pada mereka as-sakinah, ketenangan, hudu. Majlis itu bukan majlis huru-hara, bukan majlis yang huru, yang majlis yang bingit dan bising. Sekarang kita ke mana-mana kan muzik di mana-mana, bingit. Majlis ilmu orang tenang. Sebab mempelajari firman Allah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam
Malik, Imam Al-Bukhari, subhanallah. Imam Malik kalau membaca hadis Rasul itu pelan-pelan. Mungkin dia tidak mau meninggikan sangat suaranya. Ada adabnya. Subhanallahil karim. Kita ni akhlak para salafus salih agak kurang sikit. As-sakinah pasti akan turun kepada mereka, dan kita perlu sekali sakinah ni, ketenangan pada jiwa, pada minda kita. Suasana yang sangat kondusif untuk dapat memahami kitab Allah Al-Quranul Karim. Yang keduanya, ghasyiyatuhumur rahmah. Allah akan meliputi mereka dengan rahmatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiganya, wahaffathumul malaikah. Para malaikat akan diperintahkan oleh Allah untuk turun mengelilingi mereka, mengerumuni mereka. Karena ini majlis ilmu, majlis tasbih, majlis mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan malaikat adalah makhluk Allah yang selalu bertasbih kepada Allah. Ketika mereka diturunkan, berarti adalah mengindikasikan Allah ridha dan suka pada majlis itu. Karena majlis malaikat bukan majlis borak, bukan majlis lagha. Nah, ke majlis yang seperti ini malaikat diturunkan kerana mereka sedang mempelajari kitab Allah. Dalam majlis kita tidak ada lagha. Ada majlis yang penuh dengan lagha. Antara lain ada lagu dan lagu. Banyak lagu lah. Okay? Menyanyi. Ya Rabbi ya Karim. Tadi pun sudah dengar berita Kementerian Fulan akan buat satu dasar. Setiap hujung minggu dataran mereka akan ditutup mulai jam sekian untuk para seniman dan seniwati menggelarkan seni sebagai satu Malaysia dari mana-mana dan macam-macam. Di mana-mana kalau dengar berita ada saja apa-apa event mesti ada menyanyi. Akhir zaman itu majlis menyanyi, majlis lagha. Dan yang keempat, wa dzakarahumallahu fi man indah. Subhanallah. Ini menunjukkan Allah ridha, sehingga Allah menyebutkan kepada para malaikat yang ada di langit, para malaikatku, Allah Maha mengetahui. Bangga. Disebutkan yuta-yuta apa yang dibuat oleh pada hamba-hambaku di atas muka bumi ini, mereka sedang begitu disebutkan. Itu berarti Allah bangga dengan apa yang sedang mereka lakukan, menunjukkan Allah ridha. Tidak ada majlis yang Allah membanggakannya di hadapan para malaikat kecuali majlis ilmu. Tidakkah kita nahmadallah, bertahmid kepada Allah kerana pada pagi hari ini Allah telah mentakdirkan kita berada di majlis ilmu. Mungkin ada orang lain berada di majlis borak, majlis TO, majlis canayi wal macam-macam, sembang dan sebagainya. So nahmadallah, alhamdulillah ya Rabb telah mentakdirkan kita. Dan yang terakhir, ini penting sekali. Semua penting sebenarnya. Wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Barang siapa yang lambat amalannya, maka nasabnya tidak mungkin akan mempercepat dia masuk ke dalam syurga. Jadi syurga itu seorang akan masuk ke dalam syurga karena amalan, bukan karena nasab. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mendapat wahyu Allah, surah 26 ayat 214. Surah 26 ayat 214. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzir 'ashiratakal aqrabin. Surah 26, surah apa? Asy-Syu'ara. Ayat yang ke-214. Wa anzir 'ashiratakal aqrabin. Dan berilah peringatan dan amalan kepada saudara maramu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam segera mempraktikkan ayat itu. Dia kumpulkan. Kata Rasulullah SAW, wahai kaum Quraisy, beramallah. Sesungguhnya aku tidak dapat memberi bantuan sedikit pun bagi kamu pada sisi Allah nanti. Itu yang umum. Kemudian ya Bani Hashim, karena Rasulullah Hashimiyah. Rasulullah, ya Bani Hashim, dikumpulkan. Beramallah kamu sekalian. Sesungguhnya aku tidak akan dapat memberi pertolongan sedikit pun pada sisi Allah bagi kamu sekalian. Kemudian ya Bani Abdul Muttalib, lagi kecil. Sama juga ucapan Rasul. Dan yang terakhir Nabi mengatakan sebelum terakhir itu ya Abbas ibnu Abdul Muttalib,
bapa saudaranya, beramallah sesungguhnya saya tidak akan dapat menolong anda sedikit pun. Terakhir beliau berpesan kepada anaknya, ya Fatimah binti Muhammad, i'mali, berbuatlah kamu, beramallah kamu, fa inni, sesungguhnya aku, la ughni anki minallahi syai'a, aku tidak akan dapat membantu kamu sedikit pun di depan Allah. Ini menunjukkan bahawa darah keturunan tidak memberi apa-apa manfaat kepada seorang pada sisi Allah. Lalu pada riwayat yang lain Rasulullah mengatakan, Abu Lahab adalah orang yang mulia, kerana bangsawan Quraisy, keturunan Nabi pula lagi. Bukan begitu? Dia ada yang mulia tetapi dia hina pada sisi Allah. Salman Al-Farisi, dia bukan bangsawan, bukan orang Arab, tidak keturunan, bukan keturunan Rasul. Dia mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kemuliaan seseorang bukan kerana sebab keturunan, sebab amal. Banyak ayat dalam Al-Quran Allah berfirman, wa tilkal jannatul lati urithumuha bima kuntum ta'malun. Itulah dia syurga yang diwariskan oleh Allah kepada kamu, bima kuntum ta'malun, kerana sebab amalan kamu, bukan kerana sebab keturunan. Soalnya itu keturunan yang kita banggakan mungkin hanya akan memberi manfaat di sini saja. Betul tak? Di dunia saja, oh, dia ni keturunan fulan, orang pun akan respect. Jangankan keturunan, menantu fulan pun orang respect. Dia menantu dia ni, Masya Allah. Orang ngeri dengar, itu baru menantu. Ini besan dia, Masya Allah, besannya pun ikut mendapat manfaat di dunia ini. Tapi di akhirat, hatta orang yang dekat. Tadi disebut oleh Nabi, lam yusra' bihi nasabuhu, tidak akan mempercepat nasabnya untuk masuk ke dalam syurga, kerana hubungan nasab di akhirat nanti terputus. Saya teringat ada satu ayat, surah 23 ayat 101, surah 23 Al-Mu'minun ayat 101. Sila baca ayatnya. Wa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idzin wala yatasaalun. Apa terjemahan maknanya? Senasab keturunan tidak berguna, tak ada value, dan tidak saling bertanya pun, mana mak, mana ayah, mana abang, mana adik, mana anak, mana menantu, semua terpisah pada hari itu. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi. Tengok, wa bani dalam surah Abasa wa Tawalla, surah 80 34 hingga 36. Surah 80 ayat 34 hingga 36. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, pada hari itu seseorang akan terpisah dari adik-beradiknya. Kemudian ayat 35-nya apa? Dan daripada ibu bapanya, min abihi wa ummihi, dan daripada suami atau istrinya, dan dari anak-anak. Kemudian sendiri-sendiri pada hari itu. Tiap-tiap orang pada hari itu, kullu mri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Tiap-tiap orang sibuk dengan keadaan dirinya sendiri, terpisah. Itu pada hari yaumul ba'ats, yaumul hasyr, yaumul hisab, yaumul jaza. Tapi jika sekiranya semuanya mukminun salihun, Allah akan jumpakan mereka dalam syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan semua ahli keluarga kita jadi ahlul jannah. Allahumma amin. Akan dikumpulkan di sana dalam keadaan yang berbeza, dan usia mereka semuanya sama, muda belaka, sekitar 30-an, 33 tahun. Dan di dalam syurga ada segala sesuatu yang kamu kehendaki. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim.
Banyak ayat yang seperti itu. Ingat bahawa darah keturunan dan anak-anak kita tidak akan memberi manfaat sedikit pun pada seseorang dalam atau pada hari kiamat nanti. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Itu dalam surah Luqman ayat 33. Coba anda ingati ayat itu supaya kita mendapat motivasi dari firman Allah itu. Wahai sekalian manusia, ittaqu rabbakum, bertakwalah kamu kepada Rabbmu, wakhshaw yawman, dan takutlah kamu akan satu hari di mana pada hari itu seorang ayah tidak dapat menolong seorang anaknya, dan seorang anak pun tidak dapat menolong ayahnya sedikit pun. Itu yaumul jazza. Jangan sekali-kali kita membawa keturunan. Kata Nabi SAW dalam satu riwayat, wahai orang Quraisy, wahai Bani Abdul Muttalib, wahai Fatimah binti Muhammad, datanglah kepadaku dengan membawa amalanmu, bukan membawa darah keturunanmu. Terputus semuanya. Anak kita yang paling kita harapkan di dunia ni, di akhirat tidak memberi manfaat, apalagi orang lain. Oleh itu setiap orang di akhirat nanti tidak akan mendapatkan apa-apa kebaikan melainkan apa yang pernah diusahakannya sendiri semasa hidup di dunia. Firman Allah itu anda rujuk surah 53 mula ayat yang ke 38, 39, 40, 41. Okay. Sudah ada tandanya kan? Alhamdulillah. Jadi kita baru hanya mampu menandakan. Okay, alhamdulillah. Itu pun at least ada tanda. Dulu kan tak ada. Dulu tak ada ya. Alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa'al awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Itu ayat. Allah taziru waziratu wizra ukhra. Tidak ada seorang yang akan membawa kesalahan orang lain. Ini dasar dalam agama kita. Sungguh berbeza dengan dasar orang Kristian. Okay? Dalam Kristian kononnya Nabi Isa itu dilahirkan hanya untuk menebus dosa orang lain. Dalam Islam tidak. Masing-masing. Okay? Dan jangan anda termasuk orang yang berani. Buat saja mat, you buat saja, dosanya ayang tanggung. Astagfirullah. Berani betul si fulan itu. Dosa sendiri pun belum tentu terbawa, tertanggung. Dia pula nak bawa dosa orang lain. Na'udzubillah min dzalik. Itu orang jahil. Kemudian wa laysa lil insani illa ma sa'a, dan bahawa seseorang tidak akan mendapatkan apa-apa kebaikan kecuali apa yang dia usahakannya sendiri. Masa bila tu? Sehidup di dunia. Mula dia akil balik sehinggalah datang ajalnya. Soalnya itu masing-masing ayo sibukkan diri untuk yakni melakukan amalan-amalan bagi menyebabkan kita mendapat rahmat Allah, yaitu syurga. Jangan membanggakan keturunan. Walaupun anak kita ramai, anak 7 orang macam Sofwan, dia relax. Anak aku 7, nanti anak aku bawa ke syurga, tak ada. Sendiri-sendiri saja. Masing-masing punya simpanan yang tersendiri, tidak boleh mengharapkan orang lain. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihi, bila berpendapat berasaskan ayat tersebut, kata beliau apa? Menghadiahkan bacaan Al-Quran kepada orang yang mati tidak sampai, kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Lalu beliau menjelaskan ayat itu dengan merujuk hadis Rasul lewat Imam Muslim yang selalu kita baca. Idza matal insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalathin. Apabila seorang manusia meninggal dunia, terhenti semua aktivitinya kecuali 3. Hanya ini saja yang memberi manfaat. Sedekahun jariyah. Sedekah jariyah. Pakai uang ringgit. Sekarang banyak cara-cara untuk kita menginfakkan harta fi sabilillah.
Dia tidak akan hilang. Tapi itu sadaqatan jariyah. Keduanya, aw ilmin yuntafa'u bihi. Kita sedang menuntut ilmu. Bila anda punya ilmu, praktikkan dan ajarkan orang lain. Bawa orang lain kepada ilmu itu. Kalau anda mengajarkan orang murid anda mengajarkan kepada yang lain, anda akan mendapatkan, masya Allah, sistem multi level marketing. Terus-terusan begitu. Orang itu sudah meninggal, tapi ilmunya dimanfaatkan oleh orang lain. Ataupun yang ketiga, awaladin salihin yad'ulah. Dia melahirkan anak-anak yang saleh, hasil didikan dia semasa dia hidup, yang selalu berdoa kepada Allah kerana mengingati jasa baik kedua ibu bapanya. Semoga Allah dapat membantu saya, kita semuanya, agar kita dapat mendidik anak-anak kita menjadi anak-anak yang saleh, insya-Allah taala. Jadi sekali lagi, jangan lambat-lambat nak melakukan kebaikan ini. Mesti bermusaraah, bersegera. Jangan delay, nanti sajalah. Okey, kita kan baru kahwin, belum ada anak. Bila sudah punya anak, baru punya anak satu. Okey, anak-anak pun masih sekolah, belum ada yang kerja. Masuk universiti nanti lamanya. Anak pun baru masuk U, belum kerja. Sudah kerja, nanti anak baru nikah, belum nikah lagi dia kata. Ditangguhkan. Anak 7 macam Sofwan, kalau masing-masing nikah, tiap orang punya 5 anak, 7 kali 5 35. Tinggal Sofwan dengan isinya yang sedang nenek itu, ya Allah penatnya, aku lebih baik aku buka tadika kan. 35 orang. Ditangguhkan. Wallahu akbar, punya cucu itu. Penat punya cucu. Dulu selalu menangguhkan. Sekarang dia tidak ada kesempatan. Oleh itu jangan sekali-kali menangguh-nangguhkan. Kerana kita tidak tahu apa yang akan berlaku in the future. Hari ini kita sehat, esok belum tentu. Hari ini kita hidup, esok belum tentu kita hidup. Hari ini kita kaya, esok belum tentu kita kaya. Hari ini kita ada masa, esok mungkin kita sibuk. Mungkin. Sedangkan masa muda sudah berlalu. Anda pernah muda tak dulu? Masa muda sudah berlalu. Adapun merasa muda masih ada. Masih rasa muda aja. Masih ada. Terutamanya kita merasa masih muda tu apabila berada di shopping mall. Dan kita terasa tua bila ada di majlis ilmu. Betul tak? Betul tak? Pada majlis ilmu tu, ya Allah tuanya aku. Bila ke shopping mall sekarang ni 1 bulan Malaysia. Okay. Mega sale. Rasa muda hanya lepas ini, lepas mengaji dan pergi ke mall kan. Ya Allah ya Karim. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, bukan yaltamisu fihi malan, tapi ilman. So, awas pada dan hati. Terima kasih. Wallahu a'lam, sudah habis masanya. Aku qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Semoga kita dapat mempraktikkan apa yang kita baca daripada ayat Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Ada apa-apa pertanyaan? Tak ada ya? Oh iya. Ya, sekedar reminder saja, pada 12 hari bulan, hari Ahad, annual dinner An-Nida, kita menjemput penceramah saudara kita Abdul Rahim Green. Dan barang siapa yang belum dapat tiket, sila hubungi AJK Dinner, akan bagi kepada anda tiketnya setelah anda ya contribution lah, infak fi sabilillah ya. Inilah salah satu cara bagi kita untuk tadi menyediakan persediaan bagi menghadapi hari akhirat, yaitu dengan menginfakkan sebahagian rezeki yang Allah beri kepada kita. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.